Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pak akadolok, sia dia do ulaning roh pangurupion tuau, sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sabing, roh pangarupion yang go tuau. Dang tagamon loason na tersulat dit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho. Saya jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, saya jagaon na do todim. Saya jagaon ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleling ni leleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale yaman namin na di Banua Gijang, di bahen hodo anak kaholongan ni Roham tutoruk ni patik, asa di palua akan naginom goman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mga patik ni debata, ima patik perjolo, sahatu patik paupaton. Patik perjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jalan dang jadi sumanommu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabi si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay honauhum na dosogot, akan namarsineang di goarna. Patik pawapathon, ingotamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulahamun nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi ni isi ni hutan ni halak pe namangibati hutam, ay dinonom ari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahini do ubayan na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahakna atong rapangi dogo mahita tua do pane debata laho mangulahon hatanai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon aumbar tu patikmi. Amin. Kita
Tato potima dosata na godangi itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugun naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhitesian pangalasion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang sian pakatayon nami naso ture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami i. Alai na tarsol-sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami ale di bata nami. Pardengkan bahasa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia roh tu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora suda. Na pinarbagam di akan naporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Para si roha jala pardengkan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalos tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asi ni roha ni Jahoba di akka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hata ni debata
epistel dihita di mingguta sadarion imana dienet sian suratnya apostol Paulus tuhuria Efesus sada ayat 1:14. Efesus sada ayat 1:14 cahama marsikat sorin. Pinuji madebata aman ni Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian benua gijang di bagasan Kristus. Ditodo hiat dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluaoni binahen ni mudarnai imahasesaan ni aka pangalausion manghuton asi ni rohana natar lobii. Naubuas ni usehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ai di patohon ibana do tuhita tahi ni rohana nabunihian manghuton haholonganna naong pinahot nai di bagasan dirina. Laho pasahutosa di hagogo ni tikina. Mando pasadahon di bagasan Kristus isa subsina na di ibana gidjang tangoo. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita akan naong tinodona hian marguru tutahi ni patuluson sasudena manghuton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangaponna marhite-hite hita akan naong makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohotamu umbege hata hasitongani ima barita nauli nataringot tu halomuna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos disahapon do tu hamu tod di porbadia na pinar bagai. Ibana do patujolo ni artas ni seanota bayan haluaon ni napok mai asa tarpuji hasangapon mai. Ido sahakna martua do natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Oh
koma haporseao tai songon na hine tidak koni dongato sa haporseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargogona suatu dosan na palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba na sesadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan. Ido tu hata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di are patoluhon na manaik tu surgo lahunuk ni siamun ni debata Jahoba amanai pergogo naso hatu dosani disimai ibana pe mamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangolo dohot na mate ahau porsea di todi porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot hasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sokot daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Shalom. Horas madi hita saluhutna amanginang. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu dung tahun baru 2 Januari 2022. Pasangap ma debata topik ni minggu ta sadarion. Naparjolo sermon guru-guru sekolah minggu. Dipatupa di hari Jumat 7 Januari 2022 mulai pukul 20 WIB niuluhon ni amang Pendeta Jeffrey Sitindaon MTH. Napaduahon dagdanak nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada nunga di basa-basaon tuhata sada dagdanak bawa di keluarga Lesbon Ando James Sitorus, Ime Lydia Pentauli Borusi Dabutar. Maringanan di Jalan Boulevard Discovery, Flore Blok L nomor 10 Sektor Sia Bintaro Jaya, masuk tu Banjar Bintaro Jaya, NPJ Sada Pitu. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napatoluhon namar bagas, tikting paduahon, neng manjalo pasu-pasu parbagason ma, kahari hansan jumujung tuana tapu bolon, anak ni amata pahala tongam ojak tapu bolon nahinan, tubuh ni inata, Diana Henrika Boru Lumban Tobing, maringanan di Jalan Legosoraya, Komplek Batan nomor 48 Pisangan, Ciputat Timur. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Dohot Oroana, Astrida Renata Boru Lubis, Boruni Amata, Anwar Roshan, Pandapotan Lubis. Tubuni Inata, Hamida Purnama Boru Simamora. Maringanan di Jalan Gotong Royong nomor 20A, Gandaria Utara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran Baru. Sakap pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, 8 Januari 2022. Mulai pukul 8 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuhat tamanasida nanaing manjalo pasu-pasu parbagasoni. Napaupaton namoding. Di hari Selasa 28 Desember 2020 sada. Nunga marujungolu sahalak ama namargoar. Pahala hasudungan Panjaitan.
marumur 54 tahun. Nahina baluhon inata Cahaya Melpi Rosida boru Sitompul. Manadikon toluhala iana konna boru. Maringanan di Komplek Kostrad nomor 10 RT Pitu RW Pitu Tanah Kusir Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Masuk Banjar Bungur Kostrad NPJ Sadatolu sia-sia. Nah di hari Kamis 30 Desember 2020 sadaido bakeni amata nong jumolo modingi di taruhon tu TPU Tanah Kusir. Atong taingot mamananya konsude keluarga na tininggal hon ni amata na modingi asatumi butarapul rohana sida. Na palimahon persembahan bulanan yuran kedukaan dohot diakoni sosial Banjar. Pinanggido turuas ni huriatan naso mangalehon manang naso pasahaton pelean bulanan. Diakoni sosial Banjar dohot yuran anggota keluarga kedukaan. Boi mata pasahat tu situa Banjar tabe manang langsung tu bendahara huria inang Uli Novianti borusiahaan. Songonima hujaon hamitik tingon tuhat tama namandongani hita saluhudna. Horasma. Mare dema etesian buku ede nomor 723 ayat sada dohot udutna uhut pa pungu pelean sada A dohot sada B.
kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna, hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta, hatani Tuhatta, nagabe turpuk jamita, di minggu na parjulo, di naong tadalani, tahun na baru ima tahun 2022, imana tersurat di Pesalmen 147 ayat 12 satu ayat 20 imana gabi hatani debata nagabi turpu jamita di minggutta sedarion songonon mahatani tu hata tersurat di sita payutihu puji majahuba Ali Jerusalem, puji madebata ali Sion, ay ibana patugu akaracang ni pergubanganmu, ibana mamasu-masu ke anakmu di parsitonganmi, ibana mabahen marhademahon parbalohanmu, di pamahap dohodohot eme namarmiak. Ibana manongos baga-bagana tu tanoon macay doras marlujung hatanay. Ibana na mga leon abulas songon ibulu ni biru-biru. Disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abulas na martanggo-tanggo. Tungi sema manahadjong-jong maradupon ngalina. Ibana manongos hatana gabi malala akai di paborhat anginna mabaor ma akka aik ibana mamaritahon hatana tu si Jakob akka patikna doho uhumna tu Israel dangdung dibayes songoni yang go tu manangise bangso parbigu jaladang diboto na sida akka uhumna. Haleluya. Imasahakna hamok kamang dot tamok kenang kita saluhutna akan hinaholongan itu hatta. Tadok nak kiningan di minggu na parjulo di tahun 2022 on dung tamasuhi tahun nebaruon jala turpu jamita nong tatangihon nakiningan ima sia buku pesalmeni na manungguli manaringoti asa dibona ni taonon dinatamasuki minggu na parjolo di taon baruon di hata parpudi diturpuhi nak kining ikomer haleluya ikom mamuji Tuhani adong dua marhite turpuhon ima molo di hata Indonesia di dok bernyanyilah untuk Tuhan. Napaduahon, pujilah Tuhan. Dua padohan naso tersirak kita. Ay molo didok bernyanyi untuk Tuhan, maride tutuhani ay tergoar do di si ima. Laho pasahat to puji-pujian tutuhani.
jalan hobar tutopi ni minggutta sadarion marede dohot mamuji Tuhani sama dengan mai pasangapon debata. Memegahkan Tuhan, bermegah di dalam Tuhan. Asa di paborha dohita sahalinari sebelum gok tadalani tahun 2022 on na parjolo sahali edde komma Tuhani puji ma Tuhani pasangap guarna. Molo secara letterlet, secara hurufiah, tartihon, di dia pehita, molo tapak istilah marede, na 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 na, marolora da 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 da, itu dia. Ibu kasaro ada pikiran, imai, alai lobi siani. Dang nakolam marede si songoni, alai ikom marede roha pikiran marede mamuji Tuhani sian nasa toddi, sian nasa roha jala marojahan Tuha porsiao. Ahado nagabe alasan, ahado nama bahen songoni perpesalmen di turpuk tahun na pinakken Tuhani manosohon tu sadok na marnidasa tu sadok na ubegesa asa ikon memuji marede tu Tuhani. Nagabi latar belakang manang alasanna hobar doi natar surat di turpu jamita sadarion hamok kamang dot tamok kenang. Mulai sian ayat 10 tulu sahat tu ayat 22 ayat 20. Ayat 10 tulu sahat tu ayat 20. Tung takasdo sada-sada di pasahat jala di paboa disi akadia donagabe pasu-pasu ni Tuhani. Apa yang menjadi berkat Tuhan yang diberikan Tuhan buat dunia ini, buat seluruh ciptaan makhluk, teristimewa buat manusia. Ay ibana patugu akaracang ni pargubangammu. Ninaya 10 tulu. Namarlapata di simolotajaka di Alkitab itu menggambarkan Allah yang menciptakan pertahanan yang luar biasa. Ay molo dihatai do ima pertahanan menjaga berarti adong musuh nanengro gabibui dihempang gabi aman ngulutta. Songoninang ima di ayat 10 lalu do ayat 10 siai ima makatahon kuaso manang kuasa firman Tuhan marhuaso do hatana kuasa firman Tuhan di dalam dunia ini. Dan yang paling kita rasakan adalah kita manusia.
alanido asa gabe didok marula-hula do ikon di pasahat nang sahat tu tonga-tongatta ikon wajib ma kita jolma maka porseai jala patu jolohon Tuhani patu jolohon hatani Tuhani disadok ngolutta ay molo martangi yang pehita jojo do tadok di bagai setangyang tak ali Tuhan neng borha nama au contohna ragam nia ke aktivitas tak molo sia jabu kita borhat neng mangulau nulau tak kamu seudu na tadok di tangyang tak hodo ali Tuhan hu pangasahon juluani perdalanan ning uluku. Juluani perdalanan ning uluku molo tadok ahado lapatan ni tergambar di pikirata. Asa Tuhani nagabi paradihon perdalanata. Ini luar biasa na. Tuhani paradiho perdalanata. Sotung tertutup, sotung madabu, jala tadok asa gabe Tuhani pada uhona kaparmaran. Sialani do asa didok, asa Tuhani manang hatani Tuhani nagabe pajulo otta dingolutta. Namar lapatan di si khobardui minggu perjulo tamasuhi tahun 2022 jala gokma dalanat tahun na naing dohonon na naing dalanammu ma tahunon gok ingot patujulu Tuhani di ngolum patujulu Tuhani di sakakmu patujulu Tuhani di ulaumu na meragami. Dakolat tujuan na asa marture. Dakolat tujuan na asa gabe dau akaparmaraan. Alai tujuan na disi molo tadope tapatujulu Tuhani di ngolutta asa AHP perdalanan di ngolutta di bagasan na sa taonon, AHP ulaut di bagasan na sa taonon, tahu hasangapot tuguar ni Tuhani. Itu tujuan na. Sialani mahamuah kamang dot tamuah kainang. Marhite turpuhon. Molo didok. Pasanga madebata. Pasanga madebata marhite-hite ulaumu dohot pabahenan nadengkan. Molo naung dijajiho Tuhanido akaragam ni panarihon na. Molo di tanggal 30 sada borngin botari medapot ton borngin pertanyaan ujung tahu kita di hurion taingot nagabe diodolhon hatani Tuhani ima sebelum memasuki tahunok kita. Jangan takut, jangan khawatir. Una koma biar ninna. Jala siani dijajihon di padat Tuhanido padonganion na panarihon na tuhita aka-akamay didok lehonon na mahahipason lehonon na mahadumaon moloidok hadumaon kesejahteraan dungi ramotan nama
dungi pasahaton nama paso-pason nama aka ulautta asa gabi na niula sinur na pinahan dia kana markasuhotan marpinopari punya keturunan. Atau nga hamabahenot tada naung tajalo, tada naung tapakilalahon, tada naung tanikmati jalabahkan janji Tuhan itu satu kali untuk selamanya, bahwa ke depannya kita akan mengalami itu. Aladak ya Tuhani marjaji kuling, jolma do marjaji kuling. Dakya Tuhani maparsuada jajina, dakya Tuhani makalupahod jajina, jolma do naolo maparsuada dohot makalupahon jajina. Alayang go Tuhani lehonok kumahahi pason hadumaun ramotak kuma gabi mana niulam sinur mana pinahammu marpinopari mahobahenokku daikum marid di mahida jala mamuji Tuhani daikum marsanga matuhani bahenot tadi ngoluta. Nama Tuhan yang kita megahkan, nama Tuhan yang kita tinggikan, nama Tuhan yang akan kita muliakan. Dak kita sialanido sian topik ni minggu tahun selalu jala totong didok pasangap pasangap jala puji Tuhani disadok ngolum ahamai ima disadok ngolutta molo disadahata didok ikum marhadaulaton. Dalam bahasa Indonesia, biarlah ibadahmu benar di hadapan Tuhan. Marhadaulaton di hata Indonesia do didok marhadaulaton alai di hata Batak do marhadaulaton di hata Indonesia ibadah yang benar sada hata alai dua padohanna ibadah pemahamata namar minggu marpungu di gereja partangyangan marpungu doh aka dong aku sapunguan, punguan ama, punguan ina, remaja, naposo, sudah aka kategorial, lansia. Itu adalah ibadah dalam bentuk persekutuan di tengah gereja. Alai sai do hola disi molo didok supaya ibadahmu benar. Ngulu na marhadaulaton hobbartu pamujiokku tu Tuhani parsaurakku tu Tuhani saya huleo do diriku ima rotu gereja marminggu kebaktian saya huleo do diriku rotu pertanyaan jala saya huleo do tikiku rodiaka aktivitas kegiatan di huria alai ikon hobbar mai molo didok. Berbuatlah yang baik. Todo tutuati. Iya dong molo sai meredde hita memuji Tuhani. Dia kebaktian na formal di huria. Martangi yang dohita songoni merajita ro. Alai sai tatanopon kebencian di bagasar rohat dan maredo podongan. Sada napa duahon. Tungso terjalo laho demu laho merdame dohok dongan. Saya mengalului musuh. Apakah itu bisa kita sebut ibadah yang benar? Oh ternyata tidak.
asa ikon hobardo na dua perhatan na subui tersirang. Asa sitok kita di padohani ima maka nguluhon ngulu na marhadaulaton ibadah yang benar di hadapan Tuhan. Tadohoti do dia keperpunguan. Jala macai ulido hita dia kena mengedeon aka edde puji-pujian. Alai dia kangulu si ganupari holan na marhata baraksi. Ngulu si ganupari holan na makata para waroh donganna. Apakah itu buah dari ibadah yang benar? Oh tidak. Ternyata molo didok ibadah dang nahola di parpungan na formal songonon hamok kamang dot tamok kenang. Alai dia mulau-lau pehita HP profesita di situ juga ibadah. Buah sata dok koni ai ikon ulaut tama ulauni doh dengan jala hobbar tulomo ni rohani Tuhani. Ai dosa didok o raid labora. Mula-ulaun huhuk martangiang. Berarti dang lepas. Asa di parkarejuatta, di pakkatayota, di parsauratta si ganupari, dohot akalan na asingi, patu pamai, gabe marsangap gowar ni Tuhani. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Iko gowar ni Tuhani do na marsangap. Memegahkan nama Tuhan. Sialani hal na berikut iko padaut tadu hape. Ima sikap napasangapod diri sendiri. Memegahkan diri sendiri. Aduh juk tadu rupani molo dia ka canda di becolma sipata. Didok juk do tadok dia ka siganu pare. Molo adong na pagi jakko dirina. Pasangap-sangap dirina, memegahkan dirinya. Iko botot tadu dah innahi tadu kan. Puji Tuhan, haleluya. Puji diri, itu tadok. Namar lapatan di si dang rikot kita mengalului sangap tu diri sendiri yang akhirnya gabe haleaon. Gudang dua katrik dalam artinya positif. Ay natabuan binoto do hudulan niba di halangulu. Aledang lawi batu si huduliwa di talaga. HP Roma nama merek kalak. Dengan hormatnya dang disiha muda ikut disaddo di halanguluan natabuwa borhatiba siap talaga tu halangulu alai bohama musimolo sebalikna sa ini tempat tu diri niba sasangap itorlau iba tu halangulu hape suisi iba dungi Roma halak aisyat tabida ya tadda dirim tusak kodang isi hudulam muinna. Sakitnya tidak seberapa malunya ini. Dan rikot hitau nape terlalu palu jauh merlubah mengalului
sangap tu diri. Sadar manang naso sadar. Olodo nguluni jolma di Portibion hinorhon ni keberhasilanna, kesuksesanna, kecerdasanna, haadongonna, jabatanna, hamoraonna hanya untuk mendapatkan pujian, hanya untuk mendapatkan penghormatan, hanya untuk mendapatkan keagungan diri di tengah-tengah masyarakat. HP sudah nadong dihita, haboyot tai, pangkat tai, jabatat tai, hamorot tai, artat tai. Dang boy si pangasahonoton ay gabi madabuma tuke angkuhad doho kesombongan. Lupa di karya Tuhan. Gabi pasangapo diri sendiri, memegahkan diri sendiri. HP didok di sada kronika 10 ayat 10 molo di hata Batak sada tawari 10 molo di hata Indonesia sada tawari 10 ayat 10 didok alai upas didok di hata Indonesia bermegahlah di dalam namanya. Asa na adong dihita ikut do HP lam uduk ido asa didok jadilah manusia, tirulah. Itulah teologi padi. Lam ramos, lam uduk. Unang molodunggok ipaksuksut Tuhani ipitur diedehon isi nasongonao. Gijang ni roha keangkuhan sahalinari ido sadidok pada ohon sikap napasangapo diri sendiri. Jala didok muse di 2 Korin 10 ayat 10 pitu. Anggo takas utakas didok di hata Batak. Alai memuji dirina, alai memuji dirina, marhite-hite Tuhanima ibana memuji. Aidang nama dok na solas rohatta. Panarihon ni Tuhanina luar biasa. Ya dalam setiap dua ibaga satanyang takan. Oke hita martanyang amang dot tamak kenang. Asima rohamali Tuhan leo maha pugusun. Ya hita song ni martanyang. Ahadu tadok ali Tuhan leo maha moraon. Aidu tuluha palsapanya alak batagia de. Ali Tuhan leo maha moraon. Leo ma Tuhan hagabeun. Leoma hasangapon dihormati ido tanyang tak sialan ido lemiliot Tuhani sifat mendasar dari manusia tidak pernah puas, selalu kurang. Hiado hita martangiang madok tu Tuhani nggak cukup be Tuhan unang pola leobe lalap nahurang do lalap nahurang alai songonima neng dohonon na buas ni Tuhani di bagasan asirohana manaburhon pasu-pasuna. Terbukti mai molo tajaha sada-sada. Naking tadok ayat 10 tolu.
ai ibana patugu akaracang ni pargubanganmu. Itu pertahanan. Molo didok. Dia 10 tuli di hati Indonesia. Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu. Yang artinya itu adalah melambangkan pertahanan, kekuatan. Allah yang meneguhkan palang pintu gerbang. Asa unang mura robo. Hancur. Ai Roma musuh. Gudang ba musuh nata adopi. Nanaing adopatta madalani tahun 2022. Sialani nagabe si pangasahonot ta ise. Molo didok ia meneguhkan palang pintu gerbangmu. Namar lapatan Tuhanido nagabe pertahanan kekuatatta. Ayat 14. Ibana mabahen marhademahon parbalohammu di pamahap dohot eme na marmiak di pasu-pasu dia kaulaw ta sigano pare molo pegabaran yon isarani di hauma danganong behita na marhauman wayang dison alay haumat ta dia nama profesi kita masing-masing. Ay kator taipe haumat tadui. Ido asagabe didok di pamahap doho eme na marmiak. Ayat 15. Ibana manongos baga-baga tutanoon macay doras marlujong hatanay. Ayat 16. Ibana mangalehon abulas songon ibulu ni biru-biru disabur khodo nabur songon sirabun embun yang menyejukkan. Ditikihira songon namohopak kita ale Roma obuni segar. Ibana maninggalon abulasna martanggo-tanggo. Ay sapulalu ibana manongos hatana gabe malala akai di paborha anginna mabaor maaka aek molo de batadong atta isibe hagugun ni hatana. Allah yang berbuat, Allah yang bertindak. Haporsya itu hani diramoti maho madalani tahun 2022. Amin martanya yang maida. Hatamido oleh Tuhan pos niroha nami. Hatamido hagugun nami. Hatamido namarhuaso dingulu nami. Hatamido mabay marlas niroha kami. Jala di bagasan hatamido taruli pasu-pasu kami. Atau ngali Tuhan. Di bagasan makanguluhon hatami mahami lahu madalani tahun 2022. Diaka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Bonon nami di bagasa tanyang nami nyonya si jabat rosianim boru silalahi. Nyonya si tua Empasaribu, boru si Topul, Edward si Bulun, Nyonya Nebaho, Rasuna Said, boru si Bulun, mengiring si Nitua si Tidaun, Nyonya MH Tabunan, en boru si Majutak, si tua Edward M Tabunan, Dr. Andus Iwan BM Tapubulun, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Masdilina boru sirait. Dohot akan nasator guarihami natongod di bagasa parsahiton manang di dia pinasida. Marhiti-hiti hatami kuha persayhami oleh Tuhan. Asni rohama mangguhing ulu nasida lahu mangaleon hamalumon tu nasida.
diaka nataruli las niroha ulang tahun hatutubu, ulang tahun perkawinan. Doh ragam ni akka pasu-pasum nau jinalo ni saluhu ruas muali Tuhan. Di bagasan hatami na mangulu di nasida pasahaton nama roha hamulateon puji-pujian pasangapon guarmu. Marhiti-hiti anakmu Kristus Yesus, martangya kami doho. Amin. Tapuji matuhatta, marhiti-hiti dita, laus disommahita pasahat papung pilihan. Puji
tapasaha mapilian nang tapapungon tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut sileo-leo na dinggad doho na sa ulibasan na mauliutus. Hupa saat kami masyan na nileon mito kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na utus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulon harajaon dito nga to nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asalam utadahami kudang ni sileo-leon mito kami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di Banu Tongausongon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami togio tu pangujunan, palua makami sian pangago. Mahamu di bagas selas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata bohina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena, tuto di munabi. Amin. Tuhamu nak kamanami doho inanami, salutna hamu ruas ni hurian itu hatta, sian hami padita, situa, calo situa sudah perhalado, song leader, song ni doho organis, dohot tim live streaming, dohot soundman, salutna ma kami nama kubasi di kebaktia parmenggota pukul 7 manugut. No hubasi hami pasaton nami matuhamu kamang dota makanang selamat hari Minggu ma diamu salutna salam sehat horas madihita mau leate mulak mahita di bagas selas ni roha.